Ojo, Project Zomboid, yay. Aleatorio. Puta madre, soy sordo. Qué cringe ser sordo. Qué cringe tener una discapacidad. No es cierto, no es cierto. Pam, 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 pam. ¿Cómo te tardas en cargar, mierda? Me está dando tiempo de almorzar. Qué rico, gracias por tardarte, pero pues a la vez. La madre, quiero jugar. Al fin. Huevos, reglas. Chingan a su madre, reglas. A mí solo me guía mi instinto. Me puse linda para ver. Huevos, tenemos un vaso. Ya ganamos. Verga, no hay nada. Ay, no, el vecino. No puede ser. Hijo de tu puta madre. Puta madre, ya. ¡No! Quítate. Toma, pendejo. Me va a robar tus calcetines. Yo no me voy a morir hoy, pendejos. Me voy a dar tu llave. Botas militares, a huevo. Ya no tiene nada más. Recibí una puta mordida de esta pendeja solamente por... No, lo solté. A ver. Puta madre. Abrite, pendeja. No. Puta madre, otra vez me mordieron. Puta madre, otra vez me mordieron. Toma. Hola, mi nombre es Hijo de su puta madre. Muere. Mierda, me mordieron en el torso. Puta madre, esto... un reloj. A lo mejor no fue mi mejor idea el salir directamente. Ah, su puta madre. Ah, su puta madre. Váyanse a la verga, váyanse a la chingada. A mí no me van a matar ahorita. Apenas estoy comenzando. No, déjenme en paz. No. Puta madre. Ay, hijos de la chingada, déjenme en paz. Abran. No, mejor no abran. ¿Por qué tiene música árabe? ¿Qué putas? ¿Por qué hay arena en medio de la calle? ¿Qué putas? Bueno, pues ya no tengo nada que perder. No sé. Fuck, me sigue esta pendeja. ¡Ábrete! ¡Ábrete! ¡Ah, hijo de puta! Contigo sí puedo. Quiero tu gorra, marica. Huevos, la tengo. Me la voy a poner. Vestir. Nada puede detenerme. Puta madre. Ay, hijo de puta. Va a perder en el bosque. Su puta madre. Soy un pendejo. Sí puedo. Si llego al bosque vivo, si piso la raya amarilla soy gay. Puta madre. Tu puta madre. Fuck, hay demasiados. Pensé que el bosque me ayudaría. Váyanse a la quinta verga. Venite pues, venite cerote. Te voy a matar. Tome, ¿usted cree que porque es una señora no la iba a golpear? A su madre. ¡Pam! En la cabeza. I'm gonna kill you. Y una niña de plata. No, déjenme tomar el anillo. Déjame robarle a la señora, pendejo. ¿Qué? ¿Tú también quieres? Tengo para todos, pendejo. Pendeja. Puta madre, no me muerdas. Qué asco. Su madre. Ya me morí, huevos. Se voy a morir aunque sea que sea peleando. Toma, pendejo. Puta madre. Mi gorra, pendejo. Chinga a su madre todos. Chingala. Puta madre. A jugar otra vez. Ahorita en West Point. ¿Cómo se esforzaron poniendo los nombres a estos pendejos? West Point. Aleatorio. Sordo. No quiero ser sordo. A ver. Vamos a ver qué hay. A ver. Sí puedo tener una cacerola de arma. Just sometimes I look in her eyes and that's where I find a glimpse of us.
Siempre quise pelear contra un bombero. Toma, pendejo. Toma. Toma, pendejo. Toma. Sí, imagínate, no sé nada del apocalipsis. Solamente estoy matando gente porque sí. Ahora soy un bombero. Verga, este tipo no cuida su casa. Ah, su puta madre. Vamos a robar casas ajenas. Vente para acá, pendejo, vente. Nadie puede contra un maldito bombero. Hijo de su puta madre, vete. Vete. Yo no tengo arma, váyanse a la guerra. No me muerda. No me muerda. Vete a la verga, puto. Su madre. Oh, maldito helicóptero. Ayúdame. No. No, otra vez. Me va a levantar otra vez. Qué pendejo. Dios, por favor. Puta madre. Puta madre. Mierda. Levántate. Levántate, pendejo. Levántate. Levántate. Su madre. Hay alguien adentro. No, ya valió. Huevos. Huevos, huevos. Esa casa parece estar vacía. Puedo contra un pendejo. Contra tantos no, pero contra uno sí puedo. Verga, son dos. Verga, son tres. Verga, son tres. Verga, ese estaba y el otro. Su madre, son cuatro. Chingan a su madre todos. Súbete al resbaladero. Imbécil. Lo voy a perder en el bosque. Hijos de su puta madre. ¡No! Ábrete. Buena. Cierra. A ver. Mueve la camiseta. Dale. Rasgártela. Todo. Uno. Puta madre. Vienen todavía atrás de mí. Puta. Hijo de tu puta madre. Aléjate de mí. ¿Cómo le empuja? ¡Qué pendejo! ¡Qué pendejo! ¡No te dejes! Su madre ya se puso violento, bueno. No, ya no quiero jugar. Ya no juego así. Déjenme en paz. Miren, sprintando. Y déjà vu, hay que sprint. La puta. Su puta. Oh, qué bueno soy. Bueno, vamos a sentarnos. Ya estoy cansadito. Me voy a tirar al lago. Para que ustedes también chinguen a su madre. Sí puedo llegar al lago. Verga, estoy dejando un chingo de sangre. Puedo llegar al lago. No sabía que no podía nadar. No, déjenme en paz. Puta madre. Bueno, tan siquiera maté 3 zombies. In my mind, 'cause sometimes I look in her eyes, and that's where I find a glimpse of us. And I try to fall for her touch, but I'm thinking of the way